Aklúnɔmɛkpɔ́ngbá vǐví kplɛ́kɔ tɔn Royal TV Bénin tɔn sín mɛ e mɔ kú ɖo ojlɛ́ nú mì ɖe. Gbé mi ná nyɔ fán kín kɔtɔn mɛ tɛ́tɛ́ ó nyɔ́ ɖó fán dɛ̌ndɛ̌n kpéto jí. Nú kɔnkɔ mɔ jɔ gado gbɔn awutu azɔn nylakan lé ɖó tomɛ lɔ ní ayi ɖo jǐ yí zɔn mi ɖo mɔ mì. Mɛ tɛ́tɛ́ lé ɖó xɔ lɔ mɛ tɔ mɔ hɔn jɛ nú jǐ mɔ tɔn dó ahɔntín gbɛn ná dó sin ahɔn gan ɖo gbɔn osɛ́n nyinyi ní ayi ɖo jǐ. Gbé mi ná ka nyi fán mi ɖó mì mɔ kɔn ɖo mɛkpɔ́ngbá mitɔn vǐví Royal TV Bénin tɔn jí, amɔ̌ hɛn mi wá yi tɔ ɖó jlɛ́ mɛ. Mi ná nyi fán mi dɔn sɛkpɔ. Ɖé wá titotɔ́ kpó fán ahwanyífuntɔ́ oto kpɔ́nɖa mitɔn ɖé lɔ jan. Mi se tɔn nɛ́, kɔnmí mi se tɔn xóxó lɔ kɔn nɛ́ mi ɖé ɖo gbɔn Atíngbó Union Progressiste sín ayi ɖo jǐ, yi mi ɖo dɔn sɛkpɔ sísí jɛhɛ mitɔn ɖaxó. Kpabliba ɖé kpo ɖé mi yi nukɔngán, ahwan nukɔngán mitɔn. Akínyɔlá Victorin, yi kpo mi kpo é ɖo xɔ lɔ mɛ tɔ fí. Ɖo gbɔn énɛ́ ní ayi ɖo jǐ, mi ná nyɔ fán. Yě wa ná dó sin gan wa dó nú kɔnkɔ nú jijɔ, kín kɔtɔn nɔ wa zɔn ján kpó kpataki nyɔsi mitɔn. Ɖé wá Progressiste tɔn énɛ́ kpó, tí è nɔ wa zɔn kpé kpódó yi ɖé kplékplé kpó. Gbé ɖo jlɛ́ mi mi ɖe mi ná nyɔ fán yě mɛ atɔn kɔtɔn yí gɔ̌ ná mi ɖó mɔxɔ mɛtɔn lɔ gbídígbídí. Mɔ sin gan do ɖé kplékplé tɔn xyá mi. Mi mla wo ɖaxó Akínyɔlá, mɔ kú abɔ. Ná mi ɖe. Mi fɔ́n ganjí. É jɔ. Gbé ɖo klé mɛ mi ná do mi ɖe xia mɛkpɔ́ngbá. Mɛ ɖé ɖo mɛkpɔ́ngbá mitɔn ní gòdò mɛ ɖe mi ná do mi ɖe xia. Merci. Un tiens gba. Un ɖɔ nǔ dó journaliste mitɔn ɖé nɔ kan ɔ́ se. Yě ylɔ́ un jan Akínyɔlá Victorin. Un ba yi vǐjiji Missérété tɔn. Tɔ́ kú kan mɔ nya do ɖó Missérété. Wọ́n dǎn ma yi mɔ zè dɛ̌ mɔ kun káká. Ní o cán kú kan lé ɖo adǎn mɛ yɔ, a cán tɔ́ kú kan gbɔn mɛ. Nyɔ̌ wá nukɔntɔ́ gbɛ̌ta ɖé yɔ jan Union Progressiste tɔn ɖó arrondissement Aklɔ Missérété tɔn. Un gɔ ba yi mɛ vívɛ́ ɖé kpo nyɔsi yětɔn. Nyɔ̌ wá mɛ e zé alɔ mɔ nɔ yí kó avǔ ɖé vǔ ɖé ná nyɔsi mitɔn gbɔn quartier wíwá lɛ́ɛ títɛ kpó e. È dlɔ̌n wá jɔ ɖó yě yí hɔnto. È dlɔ̌n nyá mɔ nɔ gɔ́ ná gbɛdo gblɔn xó kéwúnkéwún sí mɛtɔn yi. Bí é ná cɛlɛ mɛ gbá ɖó klé mɛ. Un gɔ ba yi candidat. Un ba yi candidat ɖó Atíngbó mɛ ɖó arrondissement Aklɔ Missérété tɔn. Mɔ̌ ɖó tɛn awetɔ́ mɛ, nyɔ̌ ɖó gòdò ná Gǎndɔ́n Joseph sín vǐ ɖó Atíngbó sín wéma jí. Bí é ná cɛlɛ mɛ gbá ɖó klé mɛ bí kí mi bɛ nya aɖusí mɛ ɖé kplɔ́ nya mi ná gɔ́ nɔ mú frɛ yɛ mi ní ya ɖaxó lé ɖó aɖusí mɛ bɔ dó mi gán go énɛ́. Mi ní ya ɖaxó, mi kú abɔ. Ná mi ɖe ná sín mɛ nú e ɖo. Bí ɖo klé mɛ mi ná do mi ɖe xia mɛkpɔ́ngbá mitɔn Royal TV Bénin ní mɛ. Un ɖɔ nǔ dó tɔ́ mlǎwó, tɔ́ ya yi, tɔ́ nɔ yi kpa yi, un ɖɔ nǔ dó mɛ kpó kpákpátá. Mɛ ɖé kpé ɖé yi ɖé kpé mɛ kpɔ́n mì, un ɖɔ nǔ dó mɛ kpó. Yě ylɔ́ nyɔ̌ jan Aboki Célestine. Yě mɔ jǐ ɖó é nyí Dokolo arrondissement Agbǒmɛ tɔn mɛ. Mɔ ajɛ akɔ xɛ. Hí e un ɖɔ sú dó ba yi Kpɔgɔn to Tɔgódo sín mɛ, ɖó famille Hunmɛnu tɔn mɛ. Inɛ bé mi ná nyɔ fán famille Hunmɛnu e sín yǎwó wa énɛ́ gbídígbídí ɖó Kpɔgɔn sín ayǐgba jí. Mi ní ya ɖé ɖó amyɔ mɛ tɛ́ta yi jǐ ná flɛ yɛ gbló kan. Mi ní ya, mi kú abɔ. Sín mɛ nú e ɖo. Yě fɔ́n ganjí. Ná mɔ ylɔ́ bi jan mi ná do mi ɖe xia. Yě ylɔ́ nyɔ̌ jan Gǎndénú Colette. Vǐjiji Avlanku Kotán tɔn. Ma ɖɔ sú ɖó gbɛ̌ jí sɔ́ nyi gbé wɛ. Nyɔ̌ yé wá secrétaire ná gbɛ̌ví kléwún lé ɖó gbɛ̌ jí adokɔn e. É yɔ ván mi jɛ énɛ́ tɔ́ mɔ̌ mɔ ɖo tɔ́ntlɔ́n gbɔn glɛ̌nsatɔ́ yé wá gbɛ̌ mi lé kéké ma dán gbɔn mi zé te kan mɛ. É ná cɛlɛ mɛ gbá bé mi ya lé mi nɔ kpɔ́n lé lɔ wú títru wa nyɛ nɛ mi ná nyi fán glɛ̌nsatɔ́ nɛ. Glɛ̌n yi mɔ nɛ gbɔ wǔvɛ́ ɖo titewungbe. Bé ɖo klé mɛ flɛ́ mi ná flɛ́ jɛ mi ní mlǎwó mi ní baba. Mi ní hɔntɔn vívɛ́ kpabliba glegbenu hǔnma atɔkún cɛ́nnɔ jí mɔ kanzeván. Mi nɔ se dɛ̌ndɛ̌n mɔ kpéto jí. Nǔ ɖé ma ka jɔ kpɔ́n, yi e nɔ jɔ tí ɖó to lɔ mɛ. Ɖó nǔ ɖé ma jɔ kpɔ́n, yi mi hɛn dó gɔ, yi mi hɛn dó gɔ gbídígbídí ɖo gbɔn nyɔsi e sín ayi ɖo jí. Ɖó mi nɔ se fán mi gɔ hɔn byɔ́ to mɛ, mɔ nɔ ma kwá ná nyɔsi e. Ná mú kɔtɔn nú tɔn kpɛ nɔ jɔjan, gabí kwá lɔ, ná mú kɔtɔn é nɔ nya gbɔn ɖó mi ayi ɖo jí. Un ɖɔ dó e ba, un ma hɔn byɔ́ to mɛ, mɔ nɔ ma kwá nyɔsi. Nú títɛ kú e tito e ɖó. Ná jɛ ɖɔ nǔ dó nyɔsi ɖé ɖo xɔ mǐtɔn títɛ xwé pátápátá. Nítorí nyɔsi jɔhún, é wá yi. È má nyɔsi aɖiɖɔ nɔ gɔ́. Mí nyɔsi e ɖo xwe ɖé kpo e gbɔn. Mí mɔ fán lɔ alɔgɔ́ hwe dó e. Alɔgɔ́ hwe dó e. Alɔgɔ́ ka ɖo hwe dó e. Gbɛtɔ́ iye jɛ ná gɔ́ alɔ ayǐ. Ganjí. Ganjí, gbɛtɔ́ ná gɔ́ alɔ ayǐ. Mɔ mí akpɔ́n káká amɔ̌ mí sin gán ba yi. Ná dó gɔ́ alɔ ayǐ. Ní mí fán lɔ mí ná nɔ te kpɔ́n nú ɖaxó dó gɔ́ alɔ ayǐ ɔ́, é mɔ dɛn. É mɔ gɔ́ jɔ gbɛ̌ ma gɔ́ wá ba. Ganjí, ganjí. Eye mí ajɛ fán. Bon, quartier 12 ɖé ɖo arrondissement Aklɔ́mísɛ tɔn e. Mɔ former nyɔsi lɔ e. Ɖo quartier ɖé kplékplé. O jɛ quartier ɖé hwɛn amɔ nyɔsi 100. O jɛ xi ɖé hwɛn amɔ nyɔsi 50. O gɔ́ jɛ xi ɖé hwɛn amɔ nyɔsi 50. Égbé din, mí ɖo nyɔsi 250. Yi ɖo gbɛ̌ kplékplé nyɔsi etɔn mɛ. Awu mí gán ba kpó nyɔsi lɛ́ɛ kpó, mí zé kwá ná yi. Mɔ ma kwá ná yi gbɔn titomɛ etɔn ɖé ɖo gbɔn quartier 12 lɛ́ɛ mɛ. Titomɛ énɛ́, kwá lɔ yi lɛ́ do ajɔ̌, gbɛ̌ ma ɖo kwá ví, yi mɔ ɖo titomɛ etɔn. Mɔ kplí ɖo azǎn ɖé jló e jí. Yi lɛ́ te ɖé tɔ. Yi lɛ́ tɔ mɔ se. Ya kɛ bɛ mɔ lɔ. É ɖo kwá ví bó ma ɖo kpó di. Kplí lɛ́ kpo yi tɔ. Yi mɔ su kwá. É ma ɖo kwá ví. Ɔgɔ́ su kpó, é gɔ́ ya yi mɔ gɔgɔ ɖěvo yi nɛ́. Mɔ ba titomɛ nɛ́, ɖo xwe ɖé kpo e gbɔn. Mɔ sɔ́n káká do jɛ azǎn gbě tɔn jí. Bé tito tɔn kɔ yi mi ba mi fán é ma ɖo kwá ví. Nyɔsi lɛ́ɛ de lɔ mɛ tɔ. Ami ɖé nɛ́. Yě ɖé tɔ. Yě ɖé te mɔ dɛnɛ ɖé kpo yi mɔ kpɔ́n yi gbídígbídí. Bé ɖo klé mɛ mi fán gbɛtɔ́ sɔ ha nɛ́ mú kɔ mi nya fán yi o yi. Nyɔsi ɖé ɖo tito énɛ́ mɛ din bó yi kwá. Bó nɔ sú sɔ́n xwe ɖé kpo e gbɔn. Égbé din mɛ o yi kwá e. Yě gbɛ nya 250. É mɔ gbɔn kpó gbɛtɔ́ 257. Ɖó alɔ nukún tí ɖé gbɔn din kwá lɔ yi. Kwá lɔ ma gǎ wá xɔ́lɔ́ sín kwá. Kwá lɔ nyɔ tete sín akpo mɛ tlɔ́n. Un ɖó fán ná yi do gɔ́ alɔ nyɔsi ɖé ɖo arrondissement Aklɔ́mísɛ tɔn mɛ. Nítorí ya etɔn, mí ya wá yi, mɛ bǐ mɔ yɛ nyɔ́ fán, mí nyɔsi e jí ya. Mí ya do alɔgɔ́ nyɔ tɔn ɖé ná bɛ́ ná nyɔsi e ɖo Aklɔ́mísɛ te sín kan mɛ, i wá énɛ́ ɔ́. É ná cɛ nú gbǎ o, bé mǐ lɔ ná mì titlo fán, é gbɛ kpo nyɔsi lɛ́ɛ hwlɛn. Mɔ gbɛ ma kwá tɔn xwe ná. Bé ɖo klé mɛ xó lé mi ɖo mɔ dlǎn do nyɔsi énɛ́ nukɔntɔn nyɔsi ɖé kpo ŋgbɛ ba yi kwá tɔn xwe. É ɖi fán ɖo commune Aklɔ́mísɛ tɔn mɛ complet. Nyɔ̌ e wá mɛ títán mɔ gɔ ba yi mɛ ɖé kpo ɖé ɖo tɛ́ntin. Mɔ jǎ fán ná zé kwá ɖé ná do xɔ gle, ná zé kwá ɖé ná do xɔ ayǐgba, ná yi kwá ɖé ná do xɔ mɔ̌to do ali jí mɔ kɔngɔn. Un fán ná bɛ́ kwá énɛ́ yi mɔ ma ná nyɔsi e ɖo ajɔ̌. Ganjí. Nyɔ̌ e wá mɛ títán ɖé ba ɖó mi se te to mɛ yitɔn. Ganjí, ganjí. Nyɔsi lɛ́ɛ ma gǔ tɔ́, yě ma kánklan mɔ sísɛ́ do awɔntín mɛ, yě nyɔ́ nú. Égbé din, un wá zé alɔ fán ná ɖu gǎn. Un ka zé alɔ fán ná ɖu gǎn ɔ́, hǎn ba ɖu gǎn ɖó ado ba yi ná yi. Yě nyɔ́ fán lɔ, ní o gǎn jɛ tɔ́ sí. Ɖé un ba ná yi ɖa, ná gɔ ba yi un gǎn nyitɔ́. Yě zɔn nyɔsi lɔ yi. Nɔ byɔ́ e fán lɔ. Adɔ ní gbo yi. Yě mɔ e fán. O gǎn xó e wá tí e ɔ́. Mɛ e ba nɔ ba yi ɖé kpékpé ayi ɖa, é dɛ wá tí mɔ ɖé kpékpé ba yi ná yi gɔ́n. Ɔn tafu e nɛ. Bí ɛ ɖé o gǎn xó ba wa mí bo ba yi ɖa. Bí ɛ lɔ jǎn wa mɛ ná ba yi ɖo e zɛn. Ganjí. Nɔ nɔ byɔ́ e fán lɔ. Yě ní bɔ adɔ. Kí yě ɖé ɖo gǒdo ná mì. Yě ní te kplá nyɔsi ɖěvo e ní gɔ jɛ gǒdo ná mì kpó gba. Ná mì ɖo ɖuɖéji. Bé mi gbɛ dín ahwan do gɔ́. Mɔ kɔ kwá ma ná yi kɔn ján nɛ. Nyɛ tun mì awo jɛ ahwan gɔ́ mì ɔ́. Mɛ ɖé kpo ma ko dɛ ɖo gbɛ mɛ. Kí awo do ko dɛ. Kí awo tɔ́ ɖěvo mɔ ko. Ganjí. Mɛ ɖěvo gɔ ko. Ganjí. Nɛ mɛ títɛ kpó ko dɛ. Fífá mɔ nɔ kpɔ́ lɔ, mɔ nɔ mì títí. Bɛ mɛ ɖé sín ma vɛ amɛ ɖé kɔ. Bé ná cɛ ná gbǎ o, mi fán ní ble ko, ble gɔ ko do gɔ́ mɛ ɖo dɛ dó fí bǐ. Ɖó nǔ e wa lɔ é zɔn mi ɖo mɔ fán byɔ́ nɔ, ma ko dɛ dɛ ɖó mi ɖo ko dɛ fɛ, nǔ ɖé mi cɔn awɔntín gbɛn lɔ. Yě zɔn o dɛ mitɔn ma ɖo tɔn kpáɖíkpáɖí, mɔ flɛ sɛn dɔ gbló kan. Mɔ flɛ jɛ mi ní ya ɖaxó gǎn ɖé nú Colette jí, mɔ yɛ fán ná mi ɖe mi ɖó jijɔ ya mɔ kɛnɛ mɔ jɛ fán. Bé o kwá ɖé mi ní gán, mi ní gán. Union Progressiste tɔn, Atíngbo tɔn, Akínyɔlá Victorin, un ɖe blé ma ba yi kpɔ́n, é mɔ ta mɔ se dó takún. Mɔ nɔ ba yi, mɛ ɖé ná kú yi ɖo jlɛ̌ lɔ mɛ mɔ kú yi mɔ jan, bé ná kpe nú tɔn kpɛ ko mɔ ba ya, xɛ ná mɔ kwá ɖé ɖo ba ya, é mɔ ka ba yi ká jɛ itɔ́ tí ɔ́. O kwá ɖé jɛ byɛ sí, amú wa ná byɛ ɖo takún jí. Un ɖɔ nǔ dó mi tawun. Ɖó é ma nyí Fán politique e wá wá Akinyɔlá Victorin do cɛ alɔgɔ́ bɔ é ná nyɔ́ si é kɔn. Donc tínmɛ mi ɖé, yě mɔ lɔwlɔ gblɛ́gblɛ́, nyɛ mɔ gblá tó. Amɔ̌ nyɔ dó kpɔ́n ganjí dó akpɔ́n. Yě vɛ́ nɔ yi kó akwɛ́, nɔ yi kó akwɛ́. Un wá mɔ Fán Atíngbo ɖé glɔ́ Akinyɔlá Victorin lé lɔ, é ná wa nǔ ɖo gbɛzán mɛ ná mì. Ɖó kí mì ɖo cán mì ɖe kplí, yě ɖó Fán ná mì dǒ we, mì dǒ we, mɔ dǒ we lɔ. Yě vɛ́ wá zé ɖó samedi lé kpo. É ya ma samedi énɛ́ ma klɔ́ mì. Un ko nú ɖó gbe lɔ gbe. Samedi lɔ, un ko nú. Aya jɛ lě mɔ wá tɔ́ gbɛzán mɛ ɖó samedi lé xó lɔ kɔn mì ɖe lɔ. Ɖó yě fɛ́n wá zé, wá zé. Un mlɔ́ hɔn wezun gblígblí mɛ e mɔ kó mì ɖó tɔ́ ɔ́ un to nu. Fán mì jó mì we nɛ́ do. Un ma kɔ ali ná mɔ kɔn. Donc gbe lɔ gbe ma ɖo klɔ́ mì. Nyɔ̌ lɔ ná mì jɛ nukɔn ná Fán glɛ̌nsatɔ́ yé wá o. Un dó glɛ̌nsin mɛ ɖó gbe lɔ gbe. Mɔ lɛ́ kpé, mɔ lílɛ́ dó nú, nɔ lílɛ́ dó nú ná dó gbozun étɔn. Kí un ɖo nya kpíkplí tɛnmɛ lɔ, yɔ gbɔn yi ɖé bo gbɔn yi ɖé fɛ́. Mɔ acɛ kplí tɛn hí ɖé byɔ́ nɔ ló gbɛ̌ jí lɔ. Donc ɖi mi mɔ é jɛ te sɔ́ mɔ́to mɛ ló. Un tete gbɔn nyɔ́ Fán ɖɛkpɛ é byɔ́ kɔ́ mɛ. Donc mlɔ̌ kpɔ́n ɛ. Amɔ̌ ná dó sin kɔn ɖó ɖɛkpɛ lɔ ga lé a? Ɖó yě Fán Akinyɔlá, Akinyɔlá. Mlɔ̌ kpɔ́n ɖé ɖɛkpɛ ɔ́ ná dó sin ɖo gbe lɔ gbe. Ma ka nɔ flín glɛ̌n lé ɖó sin mɛ ná hán sin mɛ lɔ. Ɖó kó anɔ hwe dó ná dó jɛ ami. Ganjí. Donc gbe lɔ gbe ná dó tite, yě jɔ Fán yó gbɔn yi lé, gbɔn yi lé, gbɔn yi lé. É mɔ lɔ xó, é mɔ dó yi lé yɛ fɛ́n lɔ ma dɛn. Mi vɛ́ ma ɖo wli. Ná dó gbozun étɔn é mɔ dó alɔ kpo mɛ. Mɔ hɔn ná mì jɛ gé. Un zé kó alɔ jǒ ná mì. Donc é sɔn. Yě mɔ lɔ Fán mì nukɔntɔ́ e ná mì avɛ yi gbɔn. Yi dɔn jɛ é vɛ́ kpɛn gbɛ̌ví. É kpɛn nukɔntɔ́ kó alɔ zɛnzɛn mì ama. Bé mi ná nyí Fán ná hwe nɛ́ ɔ́, é Fán ná mì o gán hɔn jɛ gé gbídígbídí. Ganjí. Ɖó gbɛngbɛ mɔ ma ná yě mɛ tɛ́tɛ́. Ganjí. Bé ká mi ná kan sin gbɔn Fán mi nɔ se é mɔ ma kó alɔ, mi mɔ fín, mi nɔ fín ján, mɔ lɔ ti káká é mɔ gblogblo mi Fán ma lɔ ɖo kan gblogblo klɛ́ mi ná wá kan nukɔn. Gbangban. Mɔ lɔ mɛ bǐ gbɔdá mɔ se. Bé kó atɔn kɔ yɛ ɖe tɔ́ agbóni nɔ ma lɔ. Bé ma nyí axɔ́lú e bɛ́ kó alɔ nɛ́ ga, é yɔ te nyí kó anya mǐ ga gbado ná. É kpɛn kpɔ́n, é ma si ɛ kam. É ma axɔ́lú sín kó ayi tɛn ɖe kpékpé. É yɔ tete tɔn wá kó ani é hɛn. É mɔ yi do wa nǔ ɖe jlá ná famille étɔn yě zɛn wútu. Amɔ̌ é kpɔ́n mɔ Fán mì nyɔ́ si é, awuvɛ̌ mǐtɔn é hu gán, é wútu é ɖo kan yi xa lɔ. Donc kí nyɔ ga ɖo kpɔ́n do mɔ Fán lɔ. Nǔ ɖé wa ná ló gbe lɔ gbe ma ɖo klɔ́ mì dó yi tɔ́ tí. É jɔ Fán Atíngbo lɔ, yi glɔ́ ná nɔ káká ɖo nya ɖó ní o lɔ atín sá, o mɔ lo vivo mɛ. É ná cɛ. Mɔ lo fɛ, mɔ. Bé ná hwe mǐtɔn Fán Atíngbo sá yi ná nɔ do mɔ vivo gbídígbídí. Atíngbo lɔ mɔ jɔ yě nukún mɔ kpejú 10. Bé mì frɛ sɔn yi dɔ mɔ frɛ yɛ. O ahwan nukɔn gán nyɔ̌si yětɔn jí. Mi ní ya ɖawo. Kpábíbá, ahwan nukɔn gán nyɔ̌si yětɔn ɖé mi nɔ mɔ ɖo zán tántán. Bé kán mi ná kan sin kpɔn Fán bé tí mi dó ɖó o awuvɛ̌ mɛ. Ɖó sun kplankplan, xwe kplankplan, sɛ kplankplan, azǎn dindɛn káká wá jɛ tí. Amɛ́ mi ò mɔ, é mɔ ba yi nú tɔn kɔ ná mi ga yí awu vivi ɖé mi byɔ́ titi mɔ ɖó o nǔwiwa ɖé mi mlá wú Akinyɔlá nɔ wa énɛ́. Kí un ɖo jɔ káká jɛ tí ma mɔ nú tɔn kɔ dɔn ɖó mi su te. Akinyɔlá mɛ tíntán ɖé mɔ. É mɔ ɖo ba yi nú tɔn kɔ dɔn. Pɛ́ mi se mɔ kpɔ́n ɖó télé, mi mɔ ɖó télé ɖe hwlɛn jí, mɔ mɔ Fán nyɔ̌si é kplí ɖó xi ɖe, o yě gán ɖe mɔ wa é de nɛ nɛ. Amɔ̌ bí ɛ ma ɖó ɖó mi sre te kan mɛ. Akinyɔlá mɛ tíntán ɖé ze alɔ. Mɔ ɖo ba yi nú tɔn kɔ dɔn ná mì. É ma wɔ kɔn do hiɛn tɔn kɛ́ɖɛ́, ɖó é jɔ mɔ se xó sukpɔ́. É ma yi Fán kó acó yé nɔ ma ná mì yé kɔn. É kpɛn kí nyɔ̌ dó yi tɔ́ dí, nyɔ̌ wá présidente kpɔ gɔ́n tɔn. Ganjí, ganjí. Ní gbɛ̌ vǐ tɔ́ ɖé sín vǐ ɖó problème. Mɔ dǒtó wɛ dali mɔ se. Ní o zé nyɛ dě nɛ́ tɔ́. Ní é yi Fán kpo 40 an su la. Ní Fán yi ɖó tɛ́ sí gbǎ wá kpo 20. É gɔ́ wá zɔn nɛ́ ɖ'é mɛ. É gɔ́ ná amasin fata, amasin ɖé wá xɔ pharmacie. Yi wá kó aɖé an zán. Ní Fán é gbɛ̌ lɔ o mɔ se, tɛ́ gbɛ̌ vǐ lɔ gbɛ̌ lɔ o mɔ se. Bé xó ɖé ma wá. Donc ɖo hinɛ tɔ́ lɔ nɔ mɔ Fán yi có yi wá mɛ e nyɔ̌ mɔ ɖó mɛɖé mɛɖé o jɛ nukɔn ní ɖá, mɛɖé gɔ́ ɖó nukɔn ní ɖó o gán xó mɛ. Bé mɛɖé hwlɛn mɛɖé hwlɛn ɖó nukɔn ní gbɛ́ yi ma ba yi có ɖó é yɔ mɔ alɔ gbɛ́ kɔn tí. Bé ɖo klé mɛ kó atɔn kɔɛ o nú jɔ nú ɖé mi mɔ lé mɛ. Amú é kó ayi ní kɔtɔn wá ná mɛ. Nǔjɔnǔ ɖé ma ja nyɔ có, nǔjɔnǔ ɖé mì nyɔ si ɖɔ wɛ bǐ nɔ mɔ lé mɛ. É su ma gán lɔ, ní mì alɔ ti be un mɔ kɛn dó mì. É ɖe mɛ tɛ́tɛ́ sɔ́n sín mɛ? É ɖe mɛ sukpɔ́ sɔ́n sín mɛ, mɛ e yi CRCAM kwá ɖó amɔ́ su kwá vǐ, mɛ e ba yi ɖé, mɛ e ba yi ɖé bǐ kpɔ́kpátá, yě mɔ mɔ kwá. Mɔ dlɔn wá jɔ, mɛ e yi fɛ́n dɛ̌ sín mɛ la gbɛ̌ ma wá nǔɖé gbégbé wɛ. É mɔ fɛ́n su é ná nya mɔ gɔ̌. É dɛ̌ gbɛ̌ é nɔ blá galí tata sa ɖó sín mɛ. Be jɔ, be kwá ni lɔ. Be ɖo klé mɛ mi alɔ ami, mi ɖo mi nɔ sí fán mɛ, mɛ lɛ ma gɔ́ li ɔ́, ma wo yi kwá ni ɖi akɔ su kwá vi, be mi nɔ su kwá vi ná kwá tɔn kɔ é ɖo klé mɛ. Kwá vi ɖó e ko mɛ ji, mɛ nɔ lɔ xó lɔ, ní ye flín ɖo Mawu ján lɛ, ye mɔ nyɔ fán. Ɖó ní ye yí kwá lɔ, kwá ye yí lɔ pɛ́pɛ́pɛ́. Yí ye ná gɔ̌ su, kwá ɖó e kpo mɛ e ji. Kwá ɖó e kpo mɛ e ji. Be ɖo klé mɛ mi ná gɔ̌ a, mi ní mla wo ɖa o, Akínyɔlá tɔn ji. Mɔ jlɛ mɔ kan se kpo fán. Oxó lé mú ye ɖo ɖo klé mɛ. Xó vívɛ́ lé mi ɖo mɔ lɔ ná mɛ ɖé ba yi. Xodótɔ́ mitɔn ɖo Union Progressiste sín ayi ɖo jí. Xó e nyɔ alɔ ná nyɔsi ɖé ɖó gbɛ̌ kplíkplí kwá nya lɔ tɔn mɛ e, kpódó nyɔsi ɖé gɔ̌ tɛ́ntin ɖó kpɔ́ ná kwá nyinya ɖé mí nɔ zɛ nyɔsi tɔn kpɔ́n sín mɛ, xó e ná lɔ ayi ba yi fán mú. Nɛ́ fán byɔ́ yi xó kan, mɔ sisɛ byɔ́ ya nukɔn. Byɔ́ mɔ jɛ xí mì nɔ do mɔ mɛ ɖěvo ɖé ɖo kwá ɖaxó ɖaxó. É ná gɔ́ alɔ ayi. Nɛ́ sisɛ byɔ́ jɛ xí lɔ, kwá vo ɖé yɔ yi dí lɔ, é ná gɔ́ lɛ zun kwá ɖaxó gbo. Yě mɔ. É ná jɔ káká gbɛtɔ́ sín kwá mɔ nya 500 000. É ná jɔ gbɛtɔ́ sín kwá mɔ nya million ɖó yě mɛ. Wɛ kpɔ́n ga wɛ nya gbɔnyitɔ́. Nyɔ̌mɛ e bɛ mɔ ba yi kpó yi kpó lɔ, vo ná vo ɖo tɔ́ gbɛzán mɛ hwɛ̌. Ná ga ɖo vo lɔ ba yi fán mú, ná jɛ xí ná jɛ. Mɔ mɔ mɛ ɖěvo yovo e ɖé yí wǎn ná nyɔsi sín kpíkplí nɛ́ e. Yovo lɛ́ɛ mɔ jɛ fán wǐ, yɔ ná kpɔ́n nyɔsi lɔ yi. Nɛ́ e kpɔ́n nyɔsi lɔ yi, ná mú nyɔsi lɔ su kwá gbɔn tó yi káká jɛ gbé. Ɖo nyɔsi 100 donu 100 ɖé o yi kwá lɔ. Ɖé kpo tata ma nɔ kwá ma su, yě mɛ títɛ kpó e su kwá lɔ kpátákpátá. Ɖé kpo tata ma ɖo xɔ do mì. É ga nya, nɛ́ nya gbɛtɔ́ e vǐví mɔ jacɔ. Tɔn nɛ́ yovo e mɔ fán lɔ, e mɔ bɛ e ma tɔn yovo mɔ fán nyɔsi jí, e nɔ yi kwá mɔ su. Yě yi gbɛzán ná ɖi ɔ́ mɔ vǐví, kwá mɔ jɛ kwá jí. Tɔn nɔ byɔ́ e fán lɔ, Atíngbo sín wěma e lɔ, ɖé yě nɔ kpɔ́n é. Yě ní tɛ́nkpɔ́n. Nɛ́ é jɛ azǎn gbe, yě wo nyɔsi títɛ kpó e kpátákpátá ɖé ɖó kpɔ́ kpódó mì kpó. Yě nyɔ fán lɔ, nɛ́ fán yě zín dó wěma jí, be kwá ɖé mì nɔ nya yi lɔ, kwá lɔ é ná wá sú ɖó ezɛn lɛ́ɛ. Yinɛ, be ní yě zín dó wěma jí, kwá ɖé yě ɖo nya lɔ, é ná wá sú ɖó ezɛn lɛ́ɛ. Be ná kan se mi fán ɖo klé mɛ, be ma ɖo aca gbeɖé, mɔ gun nya vlavo ná nú tɔn kwɛ. Aca gbeɖé mítɔn ɖé mí ɖó mɔ dó ɖó Atíngbo sín kpíkplí dali ɔ́, ná do aca gbe lɔ, nyɔsi lɛ́ɛ mɔ gblɔn. Ná do aca gbe lɔ, nyɔsi lɛ́ɛ mɔ gblɔn. Union Progressiste Atingbo. Union Progressiste Atingbo. Union Progressiste Atingbo. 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 Esaminanɔ domo vivo. Yinɛ. Oh ya, ya, ya. Be énɛ́ jí mí ná nɔ mɔ kpitakún una nǔwiwa mítɔn égbé tɔn mɔ jɛ fán. Éyɔ, yinɛ mi se Atingbo, yi ɖo mi se ɖe ná gba kɔn fí ye nɔ ján, byɔ́ dé mɔ ga ɔ́ mɔ nǔwiwa yětɔn ɖé kplékplé ɖó ayi ɖó jí. É ná cɛ ná gbá wo mɛ vivi, yɛ vivi mítɔn Royal TV Bénin tɔn kpɔ́ntɔ́ e mi. Be klé mí ná nɔ mɔ san kan ná égbé tɔn mɔ mɛ kí ní mɔ jɛ fán. É kan ga gbe, ní fán ɖé gɔ́ ɖo nya gbɔn ɖé gbɔn ján nɛ, mɔ ɖo hɛn wa nukɔn mǐtɔn.